TPF ni Vice President Amitabh Debbarma ni nogo khwna meeting ni bagwi achuklaimani, chwng kwchang kwchang khai democracy, chini peaceful Gorwa Sabha chwng khlai tongma jagao Tipra Mothani borok phai chwngno attack khai phaikha. Jaga thai hwnkhe Birmohon ADC village, place near hwnkhe Kolomtola chongni romjago. Obo saboni constitution area kwlai? Obo Kolomtola. Mo ADC hwnkhe Bojjonagar, Wakinagar, Runel, hwnkhe Bidhan Sabha Assembly hwnkhe Ratanlal Nath ni assembly seat. Tini je oro Mothani je gundar khaimani, omo saboni dagimung phaikha na? Oro ki Runel ni dagimung bai phaikha na, naki Pradyot chairman, Pradyot ni dagimung bai tini borok phaikha na? Chwng ang thaisingo sai thangkha, totally mo Tipra Motha ni dagimung bai phaio, Tipra Motha ni dagimung kwrwi hwnkhe Tiprasa tini dukhu manya. Tamni Pradyot chairman, Pradyot Kishore omono borok? Direct Pradyot Kishore chairman deal khaio, chwng bono no ma sanai. Runel tei tam nung, omo tei tam kok sanai? Chwng bini oro yak jehetu khwnadi ang kok, jehetu Bojjonagar, Wakinagar ni bini area o omo hai je khlai tongmani, Runel bo yak tongwi mano, chwng kwrwi hin saya. Aboni bagwi tabuk saboni yak tongo, saboni yak kwrwi police identify khainai. Police no chwng tabuk daginai identify khai dinai. Gai, tabuk tini je norok, tini je oro Tipra Motha je mosna rok khai nono je torture khaimani, bon bai non protection bai nok tam kok jana muchung. Chwng borokno sanai, ang borokno bar bar bo agi bo media twi sakha, kwchang kwchang chini ha-o dopha bai dopha hamjak lai khe kwchang kwchang tonglai di hwnwi ang agi bo borokno request khaikha. Borok phiya borok ani request mani liya, bar bar request khaimani mani ya, baidhyotamulok ang FIR ma thangnai, FIR ma khaisinai tinini incident no twiwi.